Oke. Ustaz Kazim. Ustaz Kazim Elias. Wih, Ustaz aja bisa kena santau, bisa kena sihir. Apalagi kita yang mungkin dari segi ilmu agama mungkin masih tinggi Ustaz, kan kita orang biasa malah lebih mudah ya atau rawan terkena sihir, geng. Waduh. Yo, what's up, Re? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, Re, bertemu lagi ada saya di sini. Wah, lonjong salam lonjong. Iya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat, Re, ya. Amin ya rabbal alamin. Oke, geng, finally akhirnya kita bertemu di video malam Jumat. Dan seperti biasanya kalau di video malam Jumat ini saya selalu mereaction video-video yang cukup seram, horor dan juga misteri, geng, ya. Dan memang sudah lama saya tidak mereview atau mereaction video dari top 5 Malaysia, geng, ya. Dan ada satu video yang diminta dari kawan-kawan ya. Nah, ini dia, geng, ya. Oke, ini cukup menarik, geng, ya. Jadi tajuknya kali ini adalah 5 selebriti Malaysia yang pernah disihir. Ramai tak sangka. Waduh, pernah disihir berarti ini semacam, kalau di Indonesia itu seperti disantet ya, disantet, santau ya, atau itulah ya, semacam seperti itulah, geng. Oke, kita akan lihat sama-sama, geng, seperti apa videonya. Tapi Rek, seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu, geng, ya. So, kita akan lihat sama-sama, geng, videonya seperti apa ini. Sihir dari segi istilah merupakan satu perbuatan menyakiti orang yang disihir secara Ya, tersembunyi betul. atau Santet gaib, dan atau ia melibatkan santau. makhluk halus. Perbuatan ini adalah haram dan penghantar sihir akan dikenakan azab yang cukup besar di hari akhirat kelak. Ya. Kini golongan influencer dan selebriti seringkali menjadi sasaran untuk disihir disebabkan rasa iri hati akan kejayaan yang mereka peroleh. Ada selebriti yang telah disihir bertahun-tahun dan masih menerima kesan Datuk yang Awi. buruk akan perbuatan itu. Di sini admin senaraikan 5 selebriti Malaysia pernah disihir yang ramai tak sangka. Oke. Kebanyakan di luar sana itu ya macam itu, geng, ya. Kita nggak akan pernah tahu hati seseorang itu seperti apa, ya kan. Kadang ada yang nggak suka sama kita, terkadang ada yang iri dengan kita dikarenakan mungkin pencapaian kita. Akhirnya terkadang orang itu melakukan hal-hal yang kadang di luar akal sehat kita, geng, ya, seperti sihir tadi itu, geng. Nombor 5. Oke. Dato' Awi. Wah, ini cukup mengejutkan, geng. Datuk Awi loh. Kenapa Sikap ini? segelintir manusia yang seringkali mempercayai ilmu khurafat ini disebabkan adanya perasaan tamak, iri hati terhadap kehidupan dan kejayaan orang lain. Dan perkara ini terkenal dalam kalangan selebriti dan lebih menakutkan ia mampu dijadikan pembunuh senyap. Antara artis yang pernah disihir ialah Datuk Muhammad Ahmad Azhar bin Osman atau lebih dikenali sebagai Awi, yang berumur 55 tahun dan dilahirkan di Datuk Keramat, Kuala Lumpur. Beliau merupakan seorang penyanyi, pemuzik, pelakon, pengacara, penerbit dan pengarah Malaysia. Menerusi harian Metro, Awi berkongsikan pengalaman sendiri sejak berbelas tahun lamanya menghadapi penyakit daripada perbuatan sihir dan akhirnya memilih untuk berubah secara tradisional dalam dan luar negara seperti Indonesia dan Thailand. Yang ni dia buat saya tu. Lintah keluar. Lintah? Daripada pusat ni keluar. Menurutnya, bagi orang yang terkena sihir, elakkan diri daripada perasaan sedih, patah semangat dan kemurungan. Sebaliknya, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, solat dan perbanyakkan berzikir dan berdoa kepadanya. Menurutnya lagi, terdapat pelbagai barangan khurafat yang pernah dihantar kepadanya walaupun dia sudah berpindah rumah sekalipun. Contohnya, barang-barang tersebut berada di almari, atas bumbung hingga ke belakang rumah. Waduh, ini seram juga, geng, ya. Ternyata aku nggak nyangka sih Datuk Awi ini pun juga pernah terkena sihir, geng, ya. Waduh, sampai-sampai dia pindah rumah, tapi sihir itu masih tetap mengikutinya, geng, ya. Waduh, ngeri juga, geng, ya.
Semoga kita dijauhkan dari orang-orang yang iri hati dengan kita ya, apalagi dengan hal seperti ini ya. Semoga kita dalam kondisi yang selalu sehat geng ya. Amin ya rabbal alamin. Oke, kita lanjut lagi geng. Nombor 4. Oke. David Teo terkena sihir lintah. Wih, David Teo. David Teo. Kejap, sepertinya saya satu grup dengan beliau geng. Saya cari dulu geng ya. Itu artis. Oke, saya cari dulu pesertanya. Oke, sebentar, saya cari dulu. Nah, ini orangnya ya. Iya geng, ini satu grup dengan saya geng. Grup WhatsApp ya. Coba kalian lihat. Nama tak? Nah ya. Orang ini artis. Oh iya, aku baru tahu. Satu grup dengan saya ya, grup WhatsApp. YouTuber Asian Countries. Aku nggak nyangka ternyata beliau ini artis geng. Oke. Kita lihat apa ini masalahnya ini ya. David Teo atau nama sebenarnya Major K. David Teo berusia 60 tahun, dilahirkan di Segamat. Dia merupakan seorang penerbit filem, usahawan, pelakon dan penyanyi Malaysia berketurunan Cina. Petikan M-Star pernah menceritakan pengalaman David Teo menjadi mangsa sihir oleh saudaranya sendiri yang berhasrat untuk membunuhnya. Pada tahun 2018, dia menderita kesakitan akibat sihir lintah sepanjang bulan sehingga menjadi punca sakit darah tinggi yang teruk. Namun setelah membuat rawatan di perubatan Islam, penyakitnya kembali sembuh. Dan yang dia pernah terkena sihir pada tahun 2018 oleh saudaranya sendiri. Kata David, hampir sampai sebulan dia menderita disebabkan sihir lintah yang dihantar saudaranya itu. Walau bagaimanapun, semasa dia membuat rawatan, Ustaz ada memberitahu ciri-ciri orang yang menghantar sihir itu, di mana mukanya tembam, umur 40 tahun dan ianya merupakan saudara dia sendiri. Oleh kerana sebelum ini dia mempunyai konflik bersama saudaranya itu setelah bapanya meninggal dunia, waktu itu difahamkan David ada menegur saudaranya dan mungkin ia menjadi punca tidak berpuas hati. Masa bapa meninggal adalah sikit konflik dengan dia. So mungkin dia tak puas hati kan. Masa itu tak tahu siapa, sebab suspek A, B, C, D kan. Akhirnya sihir tersebut berjaya dirawat segera kerana menurut Ustaz, sihir yang dihantar adalah sihir pembunuh senyap. Dan menurutnya lagi, kini hubungan antara mereka tidaklah seakrab dulu. Aduh, itu dia lah geng ya. Kita nggak akan pernah tahu nih geng ya, dalam hati seseorang itu seperti apa ya. Malah ini parah ini ya, saudaranya sendiri geng ya. Aduh, itulah geng ya. Jadi mungkin pelajaran bisa kita petik, mungkin lain kali kita harus berhati-hati. Tapi meskipun begitu kita nggak pernah tahu ya. Kita sudah hati-hati, terkadang kita nggak tahu hati seseorang itu macam mana terhadap kita geng ya. Dan akhirnya ketika Bang David Teo ini terkena sihir ya, alhamdulillahnya sihir tersebut berhasil atau berjaya dirawat geng ya. Itulah, bahkan saudara sendiri geng. Akhirnya dikarenakan kejadian itu ya, hubungan persaudaraan ini akhirnya renggang nih geng ya, tidak semesra dahulu ya. Itulah. Oke, kita lanjut lagi geng. Nombor 3. Oke, 3. Mawi. Oke. Mawi atau nama sebenarnya Asmawi bin Ani berusia 40 tahun dan dilahirkan di Kulai. Dia merupakan seorang penyanyi, pelakon, pengarah, penulis, penerbit, usahawan, pengacara dan penyampai radio. Menerusi petikan artikel Cosmo, dia menceritakan kisah pengalaman mistik yang dialami olehnya sehingga terpaksa berehat daripada industri seni seketika. Menurut Mawi, dia sering muntah darah sehingga kesihatannya merosot dan ia telah berlaku lebih kurang hampir sedekad lalu. Kedua, muntah darah dan saya disahkan mati 15 minit. Dan saya hidup balik. Disahkan mati. Menurutnya lagi, pernah berlaku kejadian semasa di hospital di mana badannya terasa seperti roh ingin keluar daripada badan bagaikan berhadapan sakaratul maut. Ia berlaku 15 minit sebelum tersedar semula. Sebaik sahaja dia sedar, kelihatan isterinya sedang menangis sambil mengelap darah penuh satu badan. Semua ahli keluarganya menganggap dia sudah pergi selamanya. Tapi saya cerita detail sikit. Disebabkan ada darah nak keluar daripada badan, daripada perut saya nak keluar. Dia keluar. Kesimpulannya, dengan mengamalkan amalan-amalan sunat, zikir dan membaca Al-Quran dapat menguatkan pendinding dalam dirinya. Melalui kejadian itu juga, isterinya Nora Shikin Rahman atau Ikin enggan membenarkan dia terlibat lagi dengan industri seni. Itulah geng ya. Kok seram ya.
Aduh, itulah geng, jadi hati-hati geng ya. Atau mungkin kawan-kawan ada yang pernah seperti ini geng ya di kehidupan kalian, jadi terkena gangguan sihir mungkin dengan orang yang kalian merasa kayaknya gue baik-baik aja dengan orang itu, tapi orang itu nggak suka dengan kalian. Nah, boleh komen geng ya, entah itu mungkin kawan, member, jiran ya, bahkan mungkin saudara kita sendiri geng. Oke, kita lanjut lagi geng ya. Jadi sering-sering dekatkan diri kita kepada agama ya, kepada Allah geng ya. Nomor 2. Oke, nomor 2. AI Wahida. Serius? Perbuatan syirik seperti santau dan sihir sering berlaku dan siapa sangka musuh dalam selimut selama ini yang selalu berkongsi rahsia adalah kawan baik sendiri. Lebih mengecewakan apabila perbuatan jahat itu dipercayai dilakukan individu yang rapat dengan Wahida Wasini musuh atau nama dalam selimut. sebenarnya Nur Wahida binti Abdul Wahab, berusia 45 tahun dan dilahirkan di Johor Bahru. Dia merupakan seorang penyanyi, pelakon dan komposer yang popular di Malaysia. Menurut petikan artikel oleh M-Star, Wahida menceritakan musibah yang dialami selama beberapa tahun kerana disihir oleh kawan baiknya sehingga dia mengalami gangguan emosi yang tidak stabil ketika berhadapan dengan orang. Kemudian dia terdetik untuk menghubungi Papa Anas yang dahulunya pernah mengalami hal yang sama. Lalu dia dibawa ke Kuantan untuk berubat. Setelah berubat, terdapat cecair keluar seperti muntah darah dan beberapa bilah jarum seperti paku. Pergi sihir macam tu dah beberapa tahun macam tu. 3-4 tahun macam tu. Yang hantar pun 2-3 orang juga. Seterusnya, penyakit misteri angkara sihir dan santaunya semakin pulih selepas berubat di beberapa lokasi di Johor, Pahang dan Kelantan melalui pendedahan yang dikongsi di Instagram. Akhir kata, dia juga tidak menyangka pelaku tersebut dalam 2-3 orang dan kesemuanya merupakan kenalan rapat dan bekas rakan sekerja di tempat kerja lamanya. Wah, kan? Seperti yang saya katakan tadi, geng. Justru malah orang-orang terdekat seperti itulah yang kadang kita harus selalu kena waspada, geng ya. Alhamdulillah, seperti yang kalian nampak sekarang, Wawa sudah semakin pulih dari sakit santau dan sihir. Banyak dah tempat Wawa ikhtiar berubat ya, dari Johor ke Pahang, dari Pahang ke Kelantan, dari Kelantan ke Thailand. Syukur alhamdulillah, terima kasih atas doa kalian untuk Wawa. And ya, syukur juga Wawa udah tahu siapa punya angkara. Rupa-rupanya ada beberapa orang hantar santau dan sihir ini pada Wawa. Antaranya adalah bekas kawan rapat dan bekas bekas kawan sekerja ya. Berarti pelakunya lebih dari 1 orang, ada 3 orang geng ya. Bekas kawan sekerja. Waduh. Tapi tak apa, itu urusan mereka dengan Allah. Semoga Allah mengampunkan dosa kita semua. Hamba Allah yang penuh dengan dosa. Astagfirullahaladzim. Itulah geng ya. So, kita nggak akan pernah tahu seperti apa hati seseorang geng ya. Tuh, semoga orang-orang yang mempunyai karakter atau sifat-sifat seperti ini geng ya, semoga bisa taubat, dibukakan pintu taubat ya lebar-lebar sebelum mereka meninggal geng ya. Nomor 1 geng, siapa ini nomor 1? Nomor 1. Ustaz Kazim. Ustaz Kazim Elias. Ustaz aja bisa kena santau, bisa kena sihir. Apalagi kita yang mungkin dari segi ilmu agama mungkin masih tinggi ustaz, kan kita orang biasa malah lebih mudah ya atau rawan terkena sihir geng. Waduh, serem juga geng. Datuk Ustaz Muhammad Kazim Ilyas berusia 51 tahun dan dilahirkan di Kampung Paya Batu Kurau, Mukim Selama, Perak. Beliau merupakan seorang penceramah bebas dan personaliti media Malaysia. Menerusi artikel harian Metro menceritakan pengalaman seorang penceramah juga pendakwah bebas yang mendedahkan beliau disihir seseorang lebih dari 25 tahun lalu. Punca daripada percakapannya membuatkan individu tersebut terasa hati. Menurut penjelasan Ustaz, beliau telah didatangi oleh individu yang menghantar sihir tersebut untuk meminta maaf dan melalui pengakuan itulah beliau sudah mengetahui dirinya telah disihir oleh mereka. Ustaz, kami datang nak minta maaf. Kenapa nak minta maaf? Kami yang sihirkan Ustaz.
Pada tahun 1997, mungkin waktu muda beliau terlalu bersemangat dan lantang dalam berkata-kata sehingga menjadi punca ketidakpuasan hati seseorang dan ia merupakan pengalaman pertama kali disihir. Menurutnya lagi, beliau berceramah secara umum sahaja dan langsung tidak tahu akan perkara tersebut. Beliau juga mendakwa ceramah yang disampaikan tidak dituju ke sesiapa. Sejak itu, beliau dikatakan perlu menjaga pemakanan untuk mengelak bisa, seperti tidak boleh memakan rebung, limau nipis, kambing dan air tebu bagi mengelakkan badan daripada sakit dan perut menjadi pedih. Itu sahaja video pada hari ini. Mari kita berdoa agar dijauhi daripada perbuatan keji seperti ini dan komen juga idea video seterusnya. Tuh, geng, ya. Jadi kalau case-nya Ustaz ini, geng, ya. Jadi dia ceramah, ya. Ada yang terasa nih. Nah, ada yang terasa. Jadi akhirnya yang terasa inilah yang kirim santau, kirim sihir, geng, ya. Santau atau santau lah itu, geng, ya. Itu yang kirim sihir. Akhirnya suatu ketika, suatu masa mereka datang ke rumah Ustadz minta maaf. Yang Ustadz aja bisa disihir, geng, apalagi kita, ya. Oke, geng, jadi mungkin harapan saya semoga kita semua dalam keadaan yang baik-baik saja, dimudahkan semua urusan kita dan kita selalu dijauhkan, ya, dengan orang-orang seperti itu, geng, ya. Kita nggak pernah tahu siapa orang itu, ya kan, karena orang yang nggak suka itu jenisnya banyak, geng. Kadang ada yang membuat kesehatan kita jadi drop, ada yang mungkin membuat karir kita itu jadi down, ya, atau mungkin usaha kita jadi sepi, yang biasanya ramai pembeli akhirnya jadi sepi. Itulah orang-orang yang iri hati, ya, mungkin dengan kejayaan kita, ya, kita nggak pernah tahu. Jadi mungkin sebaiknya, ya, pelajaran yang bisa kita ambil dengan kita harus rajin sholat 5 waktu, mendekatkan diri kita kepada Allah, ya, agar terhindar dari gangguan-gangguan seperti itu, geng, ya. Oke, ya, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini. Terima kasih kawan-kawan sudah nonton video saya dari awal sampai akhir, dan saya minta maaf apabila kalau ada kesilapan kata-kata baik dari awal video sampai di akhir video, geng, ya. Aku masih nggak nyangka ternyata salah satunya, geng, ada yang satu grup, ya, grup WhatsApp dengan saya, geng. Aku nggak nyangka sih ternyata beliau itu seorang artis lah, geng. Wah, mantap. Oke, geng, ya, cukup sudah untuk video kita kali ini. Insya Allah kita ketemu lagi di video malam Jumat selanjutnya di minggu depan, ya. Dan akhirnya saya walau dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia, I love you Indonesia. Bye bye, Rek.